Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-nni bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ, yeɛni, ur zmireɣ ad qqimeɣ, yeɛni, ur d-xeddmeɣ ara s teqbaylit, la vérité. La vérité. Ass-agi ad wen-d-xedmeɣ yiwet la vidéo ɣef tḥerci. Tiḥerci. Llan lɛibad i iḥercen, llan lɛibad i yenwan ḥercen. D'ailleurs, lemtul-nni wen-d-fkiɣ akken tikkelt iɛeddan, anda wen-d-nniɣ akkenni, fket-aɣ-d les proverbes i tessnem n teqbaylit. Ɛni da yiwen yenna-k, yiwet lqaɛa yezgel-itt. Ur tezmireḍ ad tezgreḍ lqaɛa. Ma tḍeggreḍ lḥaǧa, ad teɣli lqaɛa-nni, c'est impossible ad tt-izgel yiwen. Sauf que wagini, llan kra n lɛibad tellement ttlaɛiben ttḥercen, ad wten lqaɛa ad tt-zeglen. Et donc, d lɛebd-nni ixedmen akken lkalkul-is amek ara yeṭṭef wayeḍ, à la fin ad yaf iman-is yettwaṭṭef. Ça veut dire, ilɛeb-itt yeḥrec, yufa-d yiwen iḥrec kter-is. Et donc, il a fait son calcul, yeɣleḍ. Donc, yella yiwen nniḍen, lemtel nniḍen iwumi qqaren, wagi d lɛali-t, wagi d lɛali-t, nnan-as, anda d-gezmeḍ i d-teskucḍeḍ. Bon, les termes-nneɣ nekkni, les termes n kra ur kif kif ara. Donc, ce qui veut dire, ccɣel am akkenni, yiwen yebɣa ad d-yerẓ isɣaren bac ad ten-id-yawi axxam, ad ixdem s-yisen times, par exemple. Sauf que winna i igezmen akkenni, iruḥ ar lmelk n yiwen, bac as-yaker asɣar-is. Iruḥ as-igzem tizemrin-is, bac as-d-yaker asɣar-nni. Sauf winna ifaq-as, igzem-iten, winna yeɣfel, iɛebba-d isɣaren-nni, yewwi-ten-id axxam. Umbeɛd iruḥ-d ɣur-s, yenna-yas, écoute, yenna-yas, heddren, heddren, umbeɛd yebɣa as-yini, wa, ukren-ak zeɛma isɣaren akk i titu, yenna-yas, a walid, yenna-yas, anda d-gezmeḍ akken i d-teskucḍeḍ. Ça veut dire, d isɣaren i tgezmeḍ akkenni, d wid akka atnan deg uxxam-iw, sraɣayeɣ-ten, tfehmeḍ-iyi-d? Ça veut dire, d tiḥerci. Fagini, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet la blague d lɛali-tt, teḍra, c'est une histoire vraie, les immigrés-agi neɣ dagini. Llan sin lɛibad ttemsefhamen mliḥ mliḥ. Chaque imensi, chaque leɛca, ad ruḥen ar yiwen leḥbib-nsen, ar yiwen uqbayli nniḍen, ad ruḥen ad qqimen dinna zeɛma ad ḥekkun, ad ttqeṣṣiren akk i titu, netta la da juste bac ad ččen imensi ar ɣur-s. Donc, wiyaḍ merra nniya, nniya, voilà, iruḥ-d uqbayli, donc ilaq ad t-refden, ur zmiren ara ad t-ǧǧen ad iruḥ mebla ma yečča imensi. Donc, sɛan 21 n leḥbab, chaque soir ad ruḥen ar yiwen, xeddmen-tt, calculiyen-tt, notiyen merra anwi i iruḥen, bac ur ttruḥun ara deux fois dans la même semaine ar yiwen. Sauf que illa yiwen yeḥrec kter. Xemmen akka d nnuba n winna, ruḥen-d ar ɣur-s. Iṭal akka deg teggurt-nni kan iwala-ten, iruḥ ar tmermiṭ-nni, isneqs-as le minimum, le minimum possible. Umbeɛd widak-nni wwḍen-d ḥekkun, wwḍen-d ɣef 8 n leɛca. Ttgabaren-d kan 8 parce que azekka-nni d ixeddamen, donc maximum ad ččen ɣef 9, akken ad gnen, azekka ad xedmen. Alors winna, xemmen akkagi, isneqs-as cwiṭ-nni le minimum. Ḥekkun. Attan d 9, d 10, d 11, d 12, win akken iregwi deg tmermiṭ-nni kan. Iregwi, iregwi, ḥekkun, iregwi kan, iqqar-as, a Rebbi, nniɣ-as, ini-as, Allah ad d-uɣeɣ d aksum ass-agi, kellxen-iyi. Ini-as, iggumma ad igg uksum-agi. Nnan-as, rnu-yas i urgaz-nni bac ad igg bien, ini-as, awa ma ggwiɣ-as ad iggurs uksum. Ini-as, donc, ur s-rnuɣ ara, ur s-rnuɣ ara, ayennat. Ini-as, ad sewweɣ petit feu. Akkenni aksum-nni ma d-tegreḍ ar uqemmuc-ik, akka ara yettfettit. Kan widak-nni yeffeɣ-iten leɛqel, ini-as, aksum yettfettit seg uqemmuc, ah oui. Après, winna, aqerruy-is iqqar-as, donc, tamermiṭ-agi ur tettewwa ara, akken ad ruḥen ur tetten ara tamermiṭ-iw. Widak-nni nnan-as, wallah, a lukan ad neqqim arma d 12 d 1, ma nruḥ-itt, ḥaca ma nečča tamermiṭ-ik. Après, widak-nni zuren wudmawen-nsen ur ruḥen ara. Winna, amek i s-qqaren, winna iregwi kan din. Après, da yessefqɛen-t, tewweḍ-d 1 n ṣṣbeḥ, ur ruḥen ara, tamermiṭ tewwa ara, ixdem akkagi, iṭal ar tmermiṭ-nni, iṭal-is akkagi. Ini-as teggumma ad tewwa, ini-as aḥ, puh, ixdem akkagi, yessusef ar daxel tmermiṭ-nni. Ini-as aḥreq ddin tmermiṭ-agi teggumma ad tewwa, kan yessusef ar daxel. Widak-nni ṭṭalen-t-id. Awa, amek ara ččen ara inexxem-as yiwen ususaf ar daxel, d lekdeb, ixdem ay yekkren. Nnan-as, a Dda Muḥend, ini-as, ad nekker ad nruḥ ar azekka. Ini-as, qqimet, atan qrib ad tewwa tmermiṭ, ini-as, wallah, nerwa ṣaḥit. Ce qui veut dire, au fait, nutni ḥercen, ufan-d yiwen yeḥrec kter-nsen. Donc, di la société i nettɛic tura, aṭas i s-iqqaren ḥercen. Mi ẓran ara belli lɛibad i iḥercen kter-nsen. Ad wen-d-rnuɣ yiwet, Dda Muḥend dagini, c'est un grand phénomène. Asmi yettɛic di tmurt, iwwi-d aǧurnal-nni n Lezzayer, iwwi-d lkilu n lḥut s zdaxel. Après, iteddu akkagi, kan, netta lḥut-nni yesɛa aman, aǧurnal-nni yeqqers, yeɣli. Iɣli-yas akk lḥut n lqaɛa. Iṭṭal akka ǧurnal-nni, inɛel-it, ini-as tettawiḍ aqenṭar n lekteb n Lezzayer, ini-as lkilu n lḥut ur s-tezmireḍ ara. Ha-tt-a a wladi. Bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ juste la blague-agi-nni, juste bac ad wen-d-iniɣ belli llan kra ḥercen, nwan ḥercen, mais nutni la da, llan wid i iḥercen kter-nsen. Voilà, f ccɣel wen-d-wwiɣ l'histoire-agi-nni, wwiɣ-awen-tt-id, tout simplement, lɛibad ara k-ixedmen lmal, ad iruḥ, ad iqqim un bon moment, ad yuɣal ar ɣur-k bac ad k-d-yawi zeɛma quelque chose i k-inefɛen, netta ladɣa bac ad yuɣal ad k-iɛiwed tiyita nniḍen. Ad wen-d-iniɣ a wladi, nekk je ne suis pas rancunier, je ne suis pas rancunier. Ad yi-d-iṭleb yiwen n'importe quel, kas-t-id-rendiɣ. Mais, iwweḍ-d un certain moment, anida Rebbi ma yekkes-ak lɛebd fell-ak, yekkes-ak tiwexxer-ak, n'insiste pas. Ur ttqellib ara ad teẓreḍ acuɣer i iruḥ neɣ acuɣer i k-d-ixleq problème, d Rebbi i k-iḥemmlen. Tfehmem-iyi-d? Donc, iwexxer-ak lɛebd kan asmi ara d-yuɣal, af-as-d ssebba, amek ur tettuɣalem ara ulaḥ-ik. Voilà, tanemmirt-nwen, ad wen-d-iniɣ bonne soirée. Juste avant ad kupiɣ, ass-agi-nni, di l'association, newwi-d arrac imecṭaḥ, i yesɛin ara justement baba-tsen, d lxalat i d-yewwin dderya-nsen. Ass-agi-nni, akken i teṭṭalayem dagi-nni, acu ad xedmeɣ la vidéo ar deffir. Voilà. Ha-t-ah, neẓẓa dagi newwi-ten anda neqcen. Anida ẓẓan, kksen ufat, kksen ssagi-nni, amek i s-qqaren, les fraises-nni, wwin-tent, ẓẓan-tent lǧiha-yinna. D acu daɣen-nni, newwi-ten-id ar dagi-nni. En fait, c'est une occupation i warrac. Au lieu ad ttnezzihen la télé, neɣ ad ruḥen ad ttnaɣen buy gar-asen neɣ kra, nettawi-ten-id ar dagi, ha-t-ah anida tteẓẓun, sswayen, akkit, et cetera. Ha-tt-a dagi daɣen, ẓẓan dagi ṭumaṭic. Ha-t-ah. Ẓẓan-t, nexdem-as isɣaren-agi-nni, akken ur ttasma ṭumaṭic-agi ad itbeɛ tara. Bon, mačči akka wen-d-inin, nessen akk annect-agi di tmurt. Donc, arrac-nni anda swen. Ad wen-d-sekneɣ juste un système i xedmen warrac-nni, anida, par exemple, ad teččar tqerɛunt n waman, ad teččar. Yesɛa atiyun-agi-nni, wagi d axnac, anida yers dagi, xedmen-as un petit bout lkaɣeḍ. Ce qui veut dire dagi-nni, tzemreḍ ad teǧǧeḍ ṭumaṭic-agi, par exemple, tzemreḍ ad teǧǧeḍ pendant une semaine, 15 jours, tant que tbedd ara tqerɛunt, tant que ayagi, amek i s-qqaren, ṭumaṭic-agi-nni tettwasway. Ahat akken i teṭṭalayem deg yesɣaren-agi-nni i nexdem akka dagi. Au fait, wagi-nni, c'est un tube, c'est un tube i ten-nexdem. Donc, aman dagi-nni ttruḥun-d s leɛqel. Le fait que yella lxiḍ-agi, wagi i teṭṭalayem akka. Hata, wagi d lxiḍ. Anida aman ur ttbezziɛen ara mliḥ, ttruḥun-d c'est des gouttes, c'est des gouttes kan. Ad wen-d-rnuɣ yiwet n... Pardon ? Oui. Est-ce qu'on doit... Faites quoi là ? Bah, je suis en train de filmer. Pourquoi, vous voulez quelque chose ? Ah, non, mais en fait, est-ce qu'on a le droit rentrer ici ? Oui, on a le droit, mais par contre, il faut pas piétiner. Tu as le droit de regarder si tu as envie de manger. Filmer. Pardon, oui, si tu as envie de manger une fraise, tu peux manger une fraise. Si tu as envie de manger autre chose, tu peux manger, mais par contre, tu peux pas prendre chez toi. Oui, ça se mange. Tiens, tu as des fraises là, tu as des fraises là si tu veux manger. Tiens, ils sont là. Tu peux donner une parce que... Tiens, vas-y, je vais te donner une. Tiens. Deux, deux, parce qu'encore, Tiens. Il y a... Tiens, vas-y, une deuxième. Tiens, pour ta sœur. Merci. Voilà, je t'en prie. Donc, am d-sekneɣ yiwet lḥaǧa daɣen, anida daɣen neẓẓa takurjiṭ i warrac imecṭaḥ. Ha-tt-a, anida xedmen. Est-ce que ça mange le fleur ? Les fleurs, non, ça se mange pas. Ben, les fleurs, c'est pour les lapins. Ah, tu n'es pas un lapin, toi, non ? Non, pas un lapin. Mais en fait, un peu ça mange, tu vois ? D'accord, attends, je finis la vidéo, je vais t'aider, d'accord ? Ok. Ok. Donc, nniɣ-awen dagini, ha-tt-a dagini, d takurjiṭ i neẓẓa. Ha-tt-a dagini, anida arrac-nni wwin-d bac zeɛma f les vacances et tout ça, atan wwin-asen-d les coquillages, anida dewwren-as, xedmen-as ciṭuḥ n leɣbar, xedmen-as, ẓẓan dagi zzerriɛa-nni, sswen-tent daxel n waman, ha-ten-ah, ha-ten-ah d acu i xedmen ass-agi. Voilà. Akka i wen-d-nniɣ, reprenent les activités dagini, di l'association, anida nettawi-d arrac, nesseḥfaḍ-asen d acu i d tibḥirin, nesseḥfaḍ-asen d acu i d la nature, nesseḥfaḍ-asen d acu ad préserver, parce que les plantes, akka i d-nenna tikkelt iɛeddan, l'écosystème, les forêts, d wid i ɣ-d-yettaken l'oxygène, i ɣ-d-yesprotégin di kullec. Ha-t-a a wladi. Ha-t-a dagi daɣen, neẓẓa dagi, dagi d les roses. Dagi c'est des rosiers, ha-ten-a. Dagi c'est des rosiers. Acuɣer i wen-d-hedreɣ tura f annect-agi-nni a wladi? Hedreɣ-awen-d f annect-agi-nni, f tebḥirt-agi d-wwiɣ arrac-nni. Atna dihin i llan, atna. Atna dihin i tturaren deg ṣṣbeḥ warrac-nni. Anida arrac imecṭaḥ, par exemple, deg uxxam, au lieu asen-tefkem les consoles de jeu, neɣ asen-tefkem, par exemple, la télé, neɣ ad ruḥen ad ttnaɣen di berra, neɣ quelque chose comme ça, win i izemren ad sen-isseḥfeḍ takuzint, ad ḥefḍen takuzint, win i izemren, par exemple, ad sen-isseḥfeḍ, je ne sais pas, ad xedmen le ménage, ad xedmen, au fait, un peu de tout. Le jardinage, c'est vraiment très, très important, parce que mi ara d-iruḥ yiwen ad ixeddem lqaɛa, deg-s ad yenɛettab ciṭuḥ, deg-s daɣen-nni ad yeḥfeḍ d acu les plantes, en même temps, lḥaǧa ara yeẓẓu yiwen s ufus-is, automatiquement ad t-iḥader. Akka am dagi, ha-t-a, dagi, ssmana iɛeddan neẓẓa claṭa. Dagi-nni d lbaṭaṭa. Ha-tt-a. Voilà, a wladi. Donc, akka wen-d-nniɣ, ḥadret dderya-nwen, ruḥ ffɣet cwiya yid-sen, awit-sen ad ḥewsen, surtout awit-sen tamurt. D acu i yellan bien, c'est que sɛan aṭas, amek i s-qqaren, sɛan lemluk, sɛan ijardanen, sɛan kullec. Donc, awit-sen, au lieu ad nezhen la télé-yat, ad ruḥen ad xedmen ciṭuḥ, ha-tt-a, ad xedmen merra tibḥirin. Voilà, sur ce, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine, inchallah. Juste ad wen-d-sekneɣ nneɛneɛ, parce que, hop, ad t-id-awiɣ ad xedmeɣ nneɛneɛ deg umeẓẓuɣ, amek i t-xeddmen akkenni widak-nni à l'ancienne. Sahat. Ha-t-a. Tecfam-as-d i tin n zik, imi xeddmen akka nneɛneɛ dagini, neɣ yiwen iṭṭef dagi, asiwet akka nneɛneɛ daxel n wanzaren-is, neɣ quelque chose comme ça. Eh ben, tagi tuɣal tura à la mode dagi di Fransa. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, et à la prochaine, inchallah. Bqa ɛla xir.